Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to study the same topic. It still talks about the synonym words two. Synonym words two คำศัพท์ที่มีความหมายคือกันสองคำศัพท์ที่มีความหมายคือกันสอง leave out leave out ermit ermit ละเว้นละเว้น look back look back reflect reflect เบิงย้อนหลังเบิงย้อนหลัง look into look into research research ค้นคว้าค้นคว้า make up make up fabricate fabricate ประดิษฐ์ประดิษฐ์ make out make out see see เบิงเบิง pass away pass away die die ตายตาย pass out pass out faint faint เป็นล้มเป็นล้ม pick up pick up resume resume ฮับฮับ pick up on pick up on notice notice แจ้งให้ฮู้แจ้งให้ฮู้ put forward put forward suggest suggest แนะนำแนะนำ show up show up appear appear ปรากฏปรากฏ take after take after resemble resemble คล้ายกันกับคล้ายกันกับ put out put out extinguish extinguish ดับดับ put up with put up with bear bear ทนทน talk over talk over discuss discuss สนทนาสนทนา think over think over consider consider พิจารณาพิจารณา touch on touch on mention mention สัมผัสสัมผัส
turn down turn down reject reject ปฏิเสธปฏิเสธ use up use up exhaust exhaust ใส่จนหมดใส่จนหมด this lesson break here see you the next video the next lesson big thanks